Volongkom Aji along Karbi Lo Charli Asong atum mei kepadopon. Arkoi niphai 11 lapen 12 arni Volongkom Aji Mekbi athoi pathu aklam along Karbi Lo Charli Asong atum ingdeng 33 ningkan hini pen esek ameipi pamanpon. Adap apor KSA ameiphu Jameson Timung pen lama ingthurponsi mei pangchengpon. Jaimek along karlitang asongja atum aphan dun meiphu Mondol Inghi ahin pen kachikimo jaimek pachunpon. Mei along ongdung Lo Charli ariso ejang atum chetongdunsi mei along ardi pidun. Mei along khei aphan kachesong aphurkimo pen chenglok toklang aphuthak ta chethan chemum pedopon. Lapen Arkoi niphai 15 arni ke puthot Karbi Lo Charli Asong tiripi kachariponji aphan akimi ameiphu lapen akongchunbang pangdakponpo puta mei along lamthe songja atum pen lamthe chepaklangpon. Jaimek along aluhi aman pen ASDC ameiphu Chandrakanta Terang, JACAS asongja Khorsing Teron, KNCA pen Kajek Tokbipi pen chenglok atum ta chetongdun. Volongkom Aji pen Rakesh Rongphar nangkelo birta, Malong News. Mane je non kosonsi pachelar ponpo ma, laso aphansi kedeng lang mane cherap cherur rapesi kosonsi laso bangso report en ponlo mane isi a mission so lang lake. Lasi step steps deng ponji lason lo, non lason angdeng si laso school kepho, laso school along lason kesung do pen osomar atum lason a problem, lason bote koson pen laso kesop thuji pu lason angdeng angdeng do. Lasi non abangke labangso angdeng angdeng kachingvai pon dolang si apor pen apor rupa kachiton ti dolo, lasi report chipi bomlo, report chipi bomsi lako kevang kelang abangke non la education a department a EM atum pen chenglok kado kosonsi klem pon thuji ma abangke ako vang thupo. Lasi jongjung pen ta la education department pen chot, council pen chot pu kali, nelitum KSA jongjung pen tame lake KSA atum akam lo klem bomlo, ako non kacherai pon ta do. Chiklo jon thom angbong Karbi Anglong lo school kedo-an abangke humri damsi kopi koson keklem pon ma abangke nelitum cherai ponlo. Sir, ante la quality education pu pulo, laso angbong pen pusitame venture school atum sitame isi school pusi hokdetlo. Labangso along pen hala thanbang atum si salary kelongle sitame ningkan isi pleng kaikai lo. Laso aphuthak pen nelitum education EM aphan mate CM aphan kopine kepu pon itum ma sir, laso. Oh, kali nelitum pini kecherai ponlo pinangpo pusi. Sitame laso aphuthak jongjung abangke kedamtang abangke CM aphan kopi pulo abang arjulong, arjujelang sitame education department pen arjulongde la non mar abangke labangso a fund abang short chet lapusi pitekthedet pon cholo, technical kopi pilo de labangke nangthan thekthedetlo, a fund abang non mar laso abang short chet pusi an chini chot nang la. Ante sir la non Kamatapur lapen Eastern Nagaland aphan state pon pusitame Karbi Anglong sitame Article 244A ke Indian Constitution alongsi tokdak dokok. Tokdak. Laso angbong pen nanglitum ko-an kachesong pon doji sir, la Karbi Anglong hemprek kepalong ponji aphan? Lasi laso aphuthak apot abangke mane hoklo kachesong lake hemprek aphan non het pen jong le chesong kalilo. Sitame non jong akimi thu thu nangnaklo je Kamatapur pen Eastern Frontier Nagaland aphan kepi ponji pu abangke akimi thu nangnaklo. Kimi thu nangnak pu abangke ahoklo, Karbi Anglong aphan man laso imi keprang dun pu abangke. Sitame ahoklo nelitum KSA atum ke non het pen le mek prang li klem pon bomlo. Ta labangso isi kemanghu dam imi abangke lapulo laso government atum abang a policy abangke amethang atum aphan ta ale do nangji lapen halaso rat aphan ta isi akimi paklang pon labangso combine kelang pensi ajat akam ta klem pon do. Lasi laso along pulote non ma latum Kamatapur aphan la state kipi pu abangke alangtum West Bengal ta thakdamlo pulote halaso political kaprek Mamata Banerjee la Trinamool Congress atum aphan ta isi kethakdamji ajakong do tahai, laso calculation do tahai, lapen Eastern Frontier Nagaland atum tame latum Greater Nagaland kehang bom ajakong kepabobji pu lahai tahai, sa kechun unji kechun-e abang puthekthe sitame laso along abangke nelitum aphan ta chesong ponlo kedamtang. 32 lo, Karbi Lo Charli Asong lake ningkan hini phoi, ningkan hini pen iphong si pado do. Lasi nelitum pini pado ponlo, lasi la tumi pen pini an pado ponlo. Lasi laso along aphan abang nelitum isi angdeng ke kejutlo. Sitame non general meeting dolang. Laso aphi si ako nelitum general meeting aluhi ta penang nangchetong dolo. Si aso. Nanglitum pini meiphu kimi lapen kongchunbang kimi election day kalo ma nanglitum? Ene ke nelitum mathalo sitame nelitum apor pen pachetong dolo, lasi non kevangji 15 January arni si nelitum meiphu kimi lapen kongchunbang kimi ta halaso arni si paklang pon thupo. Nonlo sir, isi pen chethan damlo pulote KSA non ke Ropi dokoklo. Laso Ropi angbong pen nanglitum sitame isi aro lo. Lasi la KSA kachingrumji pen nanglitum ahin pen sitame kachesik do ma sir? Pini nelitum labangso conference along si cherai ponlo je, kedamtang ta cherai ponlo je, non thu ta cherai ponlo, KSA kachingrum aphan abangke atovar ri ponbom nangji. Si laso atovar ri ponpe pote labangso abangke kevangji lang ani ta ko-an ma itum chesong ponji pangtang pon ta un-edetji. Jongsi methang le KSA angbong nelitum si kechok kechokche pu le chipubom sa kedamtang chipu bolot kevangji ta lason lang pulote ko-an ma kepaprang un-edetji. Lasi laso conference along si nelitum cherai pon je, kacherai lo theklongji nelitum. Ya la anuttin tame kosonsi kachingrum ponji ma atovar ri ke ri pon nangji pu abangsi nelitum cherai ponlo. Jasemet ye chingrumpo pupo. Ako puthot komatne aro abang ako chekak dun thudak titi dokok ati. Ro thom atum chingrumpo pulote ako la ro isi atum abang ko chekak dak ati, laso angbong pen. Konatne ya phurkimo alam pen pusitame ba kopine konatne pen sitame kachetongte ahormu abang, kopine dokok. Ahok lo lake KSA ke non het pen kali, lasi aphurkimo alam ta dokok tahai seta aphurkimo alam ta chini kenangsot lo. So ke chini kenangsot seta chini kenangsot lo, lasi so phurkimo pen chinine pute keprang keklem ponji ke son mata ta puthek ji. Lasi phurkimo chinine pute prang la chinine lata kalang lo. Sitame laso along abangke je KSA ke kopisi keklem ponpo, kosonsi keklem ponji ma. Laso ahormu abangke aphi ong nangting ne jang ong so la methang jongjong pen laso ale le kepacheton pen laso ahormu si dokok titi. Laso dokok titi ajoine si diplomacy pen itum rat aphan kadokave kethan kaprek kaprek sitame laso ahormu abang nangchingrum un-edet si. Lasi laso KSA chingrumji pulote labangke methang ining aklong pensi mathani. Je KSA chingrum, ahok chingrum nangpo koson laso khei laso ining aklong dode pute, bang chingrum nangji puso kipu pen masi iphu kepakan masi nelitum KSA chingrum aphan ning hangpo, laso abang pulote lake kevangji lang achu mene. Lahelo nelitum abangke. Ano sir, Team Karbi Anglong pen la quality education pu alam aphuthak pen, la Team Karbi Anglong atum labangso quality